Magtoto. 3. Royales. Pasa kay Julio. Pinilit ang bola. Nice, good for 2. Na magano si Julio? 3 points ba yun? Mga bata pa sana, no? Yan. Nice, Julio! Julio! Kinawiliwa pa ni Julio. Yan. Benda, lumabas! Julio. Royales, kuha ang bola, pasa kay Julio. Julio, pasa kay Fidel. Agaw yung bola. Side step. Counted. Nice. Fidel. Magtoto. Kan Julio. Wala pa yung mga ano dyan. Julio? Huli ka! Ikot! Bat! Royales, dribble the ball. Pasa kay Magtoto. Agaw ng kalaban. Na-pass break. Nice. Good. Castillo, dribbling the ball. Si Castillo naghanap og 3 points. Nice. Kibol kalaban. Nakuha ni Fidel. Patay. Sayang. Laglag sa laban. Julio, balik ka Julio. Yan. Nakakuha. Dribble ni Julio ang kasbola. Bola Julio Castillo. Pasa kay Magtoto. Pasa kay Sir Casas. Julio Castillo. Naghanap ng kapasahan. Pasa kay Rosales. Nice. Uy, wala. Ano eh? Julio Castillo, dribbling the ball. Pasa kay Magtoto. Julio. Tira na. Yan, pinabayaan mo. 3 points pa. Petro ni Julio Castillo, 3 beaches Petro. Royales. Pasa kay Sir Casas. Attempt to 3. Malayo. Magtoto, nice. Magtoto. Dribbling the ball. Tira 3 to. Nice to. Julio. Okay. Naku, wala, buti. Dribbling the ball. Haba na. Magtoto. Attempt to shot. Oops. Pasa sa gitna. Nice. Tira pa. Bomba. Magtoto. Sus, ngagaw. Magtoto. Nice to. Wakali ko. Nagtoto. Julio dribbling the ball. Naghanap ng kapasahan. Nice. Magtoto. Pasa. Nasayang. Nice. Pumasok rin. Ibigay mo ng todo.
Nice. Oh, hawak lang, batting. Good, batting, salaksak. Gonzales dribbling the ball, pasa kay Rabil. Wala, buti na lang. Pintason, Gonzales. Nice pass. Pasa kay si Rafael. Nice, sir. Wala pa rin. Sus, atin na lahat. Pintason, dribbling the ball. Naghihanap ng diskarte. Side step. Pipitin mo. Nice batting for 3. Nice. Dilis Reyes, diretso. Pasa kay batting. Pasa kay Pintason. Pintason. Good. Good. Nice. Wala pa rin. Okay lang yan. Paamoy. Tason, side step. Nice. Pintason, dribbling the balls. Nice one. Wala. Sige, kaya yan. Wala. Sus. Nice. Nice one. Matagal ka pa. Dilis Reyes. Pasa kay Gonzales. Gonzales, naghanap ng kapasahan. Nice drop. Nice ting. Bombating. Nice kay Gonzales. Nice. Nice pass. Pintason. Nice. Nice one. Pintason. Dilis. Apat lang. Kaya yan. Kaya, sir. Bulldoze. Ganun ang tirada nila. Rabil. Nice. Sure ball. Nice one. Batting. Bulldoze mo na. This series. Batting. Nice ting. For 3. Baba. Nice. Sayang. Good, sir. Sure ball. Matamlay yung bola. Patay. Nice. Sure ball ah. Nice, pre. Uy. Ano ba yun? Nice. Hawak. Buti lang binigay. Titira na sila ng 3 yan eh. Yan na lang talaga nila kasi titira ng 3 yan ang samba. Dapat bantayan. Oo. Atin. Dito. Nice, sir. Nice, Pintason. Okay. Humangin na. Polio. Okay, sus, sayang no. Kung nasundan yan, kuha. Oh! Putang ng Julio. Nice. Ay,
Sayang, hindi nalaglag sa ano. Nice, Julio! Nice D, nice D. Julio! Habil. Julio! Dribbling the ball, Julio Castillo! Julio, tira. Nice. Nice. Rebound. Nice, Del. Bantay bola, Julio. Nice. Nice, nice, nice. Kalma lang. Nice pick. Oh, harap. Good, good, good. Good, good. Good, good, good. Ibigay mo naman yung MVP sa iba muna. Hindi MVP na ako lang din ito. Tayo yung hinahabol. Dami mo ngayong miss. Daming miss kayo na. Ilan lamang ba? 6 na. Pagod na iwan. Yan o. 5 pa lang. Nahabol nga yung 10. Yung naglamang tayo. Panghabol pa kayo. Diba? Yada lang. Julio, iwi mo yung bola, Julio. Ano yun? Patay na. Nice, Julio. Dapaan mo na. Tira, tres. Tira yan. Sinabihan mo eh. Yes, nice. Harap, bola. Okay, okay. Nice. Bigay mo, Julio. Titira, tres. Julio. Tira. Ano ba yun? Wala na sila agad. Patay na sa tibo. Hol, tao daw no sa tres. Pantumboy. Nice pre. Tingin sa tres. Ang tres nila. Nice hole. Labas hole. Dito ka na hole. Nice. Balita mo si Iba. Pagod ng spidil oh. Kanina pa yan. Puti na lang. Nice hole. Puta. Dalawa. Wala. Wala. Good, good. Nice, nice. Nice. Bakit pasa sa referee? Nakapula pa naman yung referee. Kaya delivery sana oh. Dahil naglag. May jambol, ate na. 2 minutes. Oh, atin na ang bola. Uy, grabe. Bola. Bating. Bulldoze mo, Teng. Nice, Teng. Nice, Har. Pasa lang ng pasa. Bating. Bati. Ay, kay Gonzales, oh. Kanan, kanan. Oh, yan. Oh. Good. Shot. Tira. Ayan na. Atin na. Atin na. Good, good. Good, hawak. Nagawa pa si ni Har.